Oh. Hallo, ja, hier met Jan van der Wal uit, uit Joure. En ik ben hier nou in Snikswaag bij Edwin Agema, klussenbedrijf. En het is hier vandaag mooi weer, ze treffen het mooi weer. En ja, het is hier allemaal gezelligheid. Ik ben al even bij de waarzegster geweest. Dus het gaat allemaal de goede kant uit met mij. Ik krijg een nieuwe uitdaging. En ja, hatta hatta hiti komt nog straks deze kant op. Nou ja, daar moet je dan ook maar even mee praten. Ja, wat heb ik nog meer van nieuws? Ja, het is hier gezellig. Allerlei kinderen dingen hebben ze hier. Ze hebben hier van alles. Het is geweldig mooi hier. Dus ik ben er heel trots op dat Edwin dit georganiseerd heeft. Met zijn vrouwtje en de familie. Dus ik vind het geweldig. Vertel het maar. Nee. Hey Lin. Wie is dat? Wie is dat? Bowen, wie is dat? Hallo. Jij is? Hallo, het is hartstikke druk is het hier. En ik moet hierin praten, ik heb geen idee waarom. Maar het is natuurlijk leuk hier zo. En waar is dit voor? Onmond! Die Lucas, dat is helemaal niks natuurlijk, hè? Want die durft net eerst te praten en net eerst te shinen in die camera. Wat doe ik hier? Kamperen! Ja, wat ja, oh, kamperen! Mevrouw is de Vries. Ja. Hallo? Ja, ja. Ik kom bij de merken van Patersen. En dan? Wat voor Jan Hinne komt. Hoi, ik ben Witte. Ik ben goed voor de rommelmarkt en alles. Nee, ik wil mijn pioneren! Sam weer erop stuurt. Is het zelf ook? Ja. Ja, die dat moest terug voor je uitzenden. En omheen. Wat doe je hier? Ja, ik ben hier feestganger. Moet ik nou gewoon doorpraten? Huh? Moet ik doorpraten? Ja, doorpraten. Een minuut doorpraten. Oh ja, ik ben de feestganger bij de feest van de Sniksweegse Merken. En dat is heel mooi. Want het is mooi weer en wij hebben hartstikke veel lol en veel plezier en ja, rot op! Hoi Joen! Oh, dit is weer Lucas. Ja, Sniksweegse Merken. En dan de eerste merken dit hier? Dit is de eerste merken dit hier. En nog vaker merken? Of? Volgend jaar hebben we de merken, maar ja, dat is gewoon, weet je wel, bij Jodrum. Nou, hier hebben we weer. Willem in de druk. Ja, klopt. Willem in erbij. Ik leg bier. Willem lijkt heel graag bier. Ik leg heel graag bier. En Willem die houdt ik van Kimbo. De Kimbo? De Kimbo, de knipster. Hey, Jimmy zelf. Goeie. Goeie, Friesla. Friesla, Bobbe. Friesla, we weer is niks meer. Is niks hè, hartstikke mooi hè, leuk, leuk. Oh, wat is die leuk hè. Het is een heel leuk feestje. Praat maar Fries, hè? Ja, ik praat Fries. Mooi. Wij zijn hier te feesten! Yeah! Hoi! Hoi! Tjikkie tjikkie! Yeah! Goeie! Mooi feestje! Mooi feestje! Wat doe je hier? Bier drinken! Bier drinken! Niks omhoog, jongen! Wij zijn in Snikswaag. Oh! Hey, dit is een prachtig feestje. Ja, voor de rest, ja, ja. Goeie wees. Wij moeten je nog even wat vertellen. Want het is de 21ste juli. Maar Gerard, die is zo jeetje. Dus we met even een liedje zongen voor Gerard. Happy birthday to you. De Snikswaagse merken komen aan We missen wat, jongens! Het is hartstikke mooi. Het is hier een grote feeststand. Hoi! Dus Axel wil even zitten. Ze komt Zet de hik, zet de hik! En ze komt volgend jaar weer weer om. Goeie. Heel mooi dat dit apparaat hier zit, want dan zit je net in praten. Hele veel mensen vinden het hier gezellig. Ik jij erbij. Tjurre gesellich. Oh, hallo. Hoi. Deze Waar de moet ik vrouw zijn? ken ik. Eh, oh daar. Dat is in de kop. Nee, wie zit er aan de kont? Kijk, je kan het op de, ja. Wat? Dus die praat maar Friesk, hè? Maar dan praat geen Friesk. Ik ook. Oh, Dan praat nee, klopt. Noorsk. Nee, dat is net nooit. Maar dat kan net schelen, want dat apparaat zit verschil net. Die, die maakt het Hallo. niet. Maar wat gebeurt hier maar deze filmpjes? Dit komt, ja, op weet ik niet, internet, maar op het televisie. Ja. Hey! Hier hebben we al nog een mooi feest nog. Het allerbeste. Maar het, verdomme, 49 seconden. Moet ik nog langer terug praten? Wat moet ik nog meer zeggen? Ik weet zo net niet wat ik zeg, maar het allerbeste. Morgen hebben we maar, Hij is zo sjoerd, hij is het zat vol wel. morgen hebben we matinee en dan hopen we nog mooi voor de bier te zoeken. Ja, meer, mooi praat heb ik eigenlijk net. Gary, Gary is als een ezel. Ik ben nou dronken. Ik heb, nee, dronken ben ik net. Dronken, ik weet net ook net meer wat dronken is. Want ja, ach ja. Die peerglasje bier, die peerglasje bier op de drink, daar stelde ik nog net te volle mee voor. Nou, hoi. Wat zou ik nog meer zeggen? Nou, wel terug. Het valt net mooi. Dus net dat je. Come da poca picchita va bene Se tu la parla miezza americano Quando si fa l'amore sotto la luna Come da bene in capo di I love you.